Hluas nkauj nyob pem zos Tiaj Loo Xov na. Nyob pem peb zos ces lawv xawb cov no nkaus peb hnub no los los nag thiab tsis tau hlawv teb li. Tsis tau ua tsi ces xawb cov no muag ha. Tsaus ntuj tsav os, pom tsis tshua tseeb cov no mas. Yog cov no mas peb sab teb chaws hais tias plab qaib no xyov nej puas paub. Nyob rau hav zoov hav tsuag xwb na. Lub tsheb no tab tom tuaj yuav na. Kev phem tshaj plaws los tsheb yeej peem kuj qees tuaj yuav. Tej lub zoo no. Loj npaum no, ib lub no tsawg lus no? Ib lub no tej zaum 40 50 lus na, ib lus cas? Ib lus 2 txhiab ntag. Yog li ntshe peb yuav los ua thiab pob. Ib lus 2 txhiab na cov no. Tag nrho nej cov no ntshe hnub no nej xaiv hnub puas? Zoo tas tas li. Tsaus ntuj tsam nej sawv daws pom tsis tseeb na. Tsam no twb yog 7 moos, lawv luj, lawv tuaj yuav. Tsam no mas nej mus txog tom tsev mas nej mas tshaib plab pes txog mas tiag. Li ntawd, pais na, tsaus ntuj nti xwb.